Kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah pek ciami hla lawng te si le kan nunnak sullam tampi a neiter ko ti kha van chim ka duh. Bible cathiang ka van rel duhmi hi Genesis thawngṭha ngan 41 a hme 51 kha si. Joseph, Joseph nih cun Joseph nih cun Pathian nih ka temhinnak vialte le ka pa innchungkhar chung vialte kha a ka philhter dih hna tiin a fapa a hmasa bik cu a min ah Manasseh a sak. A dang pakhat ka van rel ṭhan lai. Luka thawngṭha ngan pasarih kan theih lengmangmi a ngan pasarih a hme 36 a tanglei pasarih tanglei kha si lai. Pariat in ka van rel lai. Jesuh hnulei ah cun a kehram ah khan a dir, a ṭap i a mitthli in a ke kha a cinter. A ṭap i a mitthli in a ke kha a cinter. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Nih Pathian nih an chim duhmi hna um rua. Keimah kung a tla i Pathian thawngṭha chim ding caan ṭha Pathian nih a ka pek tik paoh ka thinlung a ummi cu Bawipa nih ka mipi sinah chim ding a duhmi um ko ti kha. Tuzaan zong hi mithi hna ka chim lai. Zei ka chim lai cu ka hngal rih lo, thla cu ka cam zahan zan zong. Atu chun zong hi kan hnulei zarh i ka chimmi kha kai lim deuh rua lo ti ka um le Bawipa nih a ka pehter ko rua. Kan chimmi cu Pathian nih kan nunnak cio reflect tuah dingin a kan sawm. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu Rumpa zong kha kha khan a rak sawm i a kiar ko ti kha kan hnu zarh ah kan chimmi si. Tuzarh ah hin chim ka duhmi zei dah si ti si ahcun minung tampi nih caan nih thinlung hi a damter ko, time healing. Thinlung hi a damter ko ti hi an chim le ka pom lo. Ka pom lonak a ruang cu what if na paw kha asilole na ke kha infection um selaw time healing tin hngak law doctor sin na piah i an on i an ah i a hnai le a ṭha lomi infection um vialte an chuah lo ahcun time healing cun a ngah lo, caan nih a damter lai ti cun a ngah hlei lo. Siachan ni thla vun cam i ka birthday ka van fiang i rolo pi ah ka van dir le kai philh dengmang mi. Pathian nih ka chuah ni thla ah chimter a ka duhmi bak a rak um ti kha tu bakhan ka van fiang chinchin. I'm tired of living unsatisfied my life. Ka nunnak hi i cenak lo i nunmi le thinhunnak le lungfahnak he kan nunnak hi kan nunmi thil vialte hi I'm tired of it. Ka vuai cang. I cenat lo nun hi ka vuai. Insai lo cun a dam kho rua lai lo. Nangmah le keimah kan nunnak zong Bawipa nih lam a kan hruai tikah nihin ni ah na nunnak ah nai cinat lomi thil vialte, na ca i bitterness a khami thil vialte hna kha a dam te ko lai, caan nih a kal pe te ko lai ti cu a dam bal lai lo. Bawipa nih zohter a kan duhmi a um. Pathian nih kan nunnak hi damnak pek a duh tikah, healing dam a duh tikah voi tampi cu kan dam kho kho lo. Zeicah ti si ahcun kan nunnak i kan tonmi ngaihchiat nitlaknak le kan duh lo bikmi thil vialte hna le kan i cenat lomi vialte hna le kan nu le kan pa cung kan i cenat lomi le kan u kan nau sin kan i cenat lomi vialte hna zong kha Bawipa nih bauh dih zohter a duh. Cucaah time healing ka pom lo tinak si. Caan nih a damter ko lai ti cu Bible umtuning a si rua lo. Study ka tuah tikah Ṭhiacham ka tuah lio ah hin Buddhism concept le Buddhism ruahnak le Khrihfa Pathian zumhning kong thesis ka ṭial le ka hei ong ve. Asinain ka rel bal lomi pakhat zahan ah ka relmi pakhat um. Zeidah ti si Kawlram ah mi suahpi ah kha Nirvana vancung pennak an timi khamhnak hmun ah ka phak hnu ah te. Vancung na van ah anmah vancung pennak ka phak hnu ah caan ṭha nunnak caan ṭha ka neih si ahcun ka rak kir ṭhan lai i ka minung hawi hna sinah ka nung ve ṭhan lai. Earthly life vawlei nunnak chungah vawlei kha kaltak in vancung lei cuan in meditate tuah in na van ah tlawn ai timmi pa nih caan ṭha ka hmu ṭhan si ahcun ka rak kir ṭhan lai I will face the world I live. Vawlei kan nunmi thil vialte hna kha ka kaltak thlu ṭhan ti lai lo. Okay, keimah ka timi si lo. Scholar pawl nih ṭha tein research an tuahmi si. Ka va rel ve sual cel ngel tikah hin oh vawlei harnak mithitlaknak hrial in blindly in Pathian sinah raithawinak Khrihfa history ah tampi a rak um ko nain cucu an i tinhmi kha an i fiang lo i an rak tuah sawsawh i damnak taktak ah an rak i ruah. An dam maw? An dam naisai lo. Blindly sacrifice an tuahmi ah an ruahnak in hitin kan tuah ahcun Bawipa sinah damnak kan ngah rua lai tiah an rak ruah sualmi kha church history dihlak kha a tampi a um. Nihin ni ah zeidah ka chim duh ti si ahcun Pathian nih hin a kan hmuhter duhmi, a kan zohter duhmi um i siangpahrang a ngan pakhat a hme 22 pariat a tanglei nan rel si ahcun Ahab siangpahrang pa zong nih aa wunkhanmi cu ka theih duhmi lawngte a ka chim kho dingmi hna sinin fimnak kai lak a ti. Actually, I have been seeking those who would sympathize me. A ka zaangfak ding i keimah duhning bia a ka chim dingmi advice a ka pe dingmi hna lawngte kha caan tampi cu ka rak kawl ko hna ti kha siangpahrang pa nih recognize tuah bak ai fiang bak aa win khan bak. Tuzan ah na sin a chim ka duhmi cu nihin ni ah Pathian thawngṭha kan ngaih tikah kan nunnak ah Bawipa nih zeitindah bia a chim timi kha a piat lawlaw in biatak lawlaw kha kan nunnak a khek kuai dingmi thil kha sawm kan duh hna. Bible Cathiang ka relmi ah khan zoh hmanh law Joseph cu State governor dirhmun ah Pathian nih a cawisan hnu ah Egypt ram le a nu le a pa le a u le nau vialte vun cawm ṭhan dingah Bawipa nih thluachuahnak a pek dih hnu ah zeizong vialte a tlin dih hnu ah Bible nih a za ti lo. Kha Laimi hna kha America nan phan cang i inn le lo vialte nan nei cang, motor zong nan nei cang, zeizong vialte nan nei dih cang nain kha nan neihmi kha a za a ti lo. A za ti lo. Joseph nih a herhmi vialte provide a tuah dih hna, an chungkhar vialte a pek khawh dih hna. Na nu le pa tingting na kuat khawh kha a za lo tu he. Bawipa nih a chimmi cu tuzan i kan relmi Baibal ca a si. A chimmi cu Joseph sinah Pathian nih a thinlung chungah kum tampi rian a ṭuan dih hnuah ka Bawipa nih a ti. A rak huat bikmi, a fak bikmi, a tonmi innchungkhar kha ka u ka pa innchungkhar le keimah a ka that a ka nawngmi hna vialte kha ka Bawipa nih a ka philhter cang caah a ti. Okay. It took a lot of work. Kan nunnak hi kan tei khawh dingmi, tei khawhnak ding Bawipa nih caan a kan pek ko nain it has to be with a lot of work. Tuan ding tampi he. Tuzan ah nan thinlung in cu sawm hna. Ni ni ah nai thim bak ding ah ka duh. Kan halmi hna cu na thinlung in na confront duh lomi, na yinsai duh lomi, ni ni ah na nunnak i an ṭemṭawnmi thil vialte hna kha Joseph nih a timi cu a donghnak bik ah Pathian nih hin midang bawmtu ah a ka ser lawng a za lo. Ka lungfah ka lungkuainak vialte hi a ka damter a hau ti hi ai fiang. Ai fian caah thla a cammi le a halmi Pathian nih correct a tuah tikah a remh piak tikah a donghnak bik ah ai lawmh ṭhanmi cu santlai lomi ka pa a ka rawitu ku ka nau vialte hna ka cung i bia ṭhalo a chim i ka nunnak bitterness kha ti dawh a ṭuih cungin a khahtertu ka nunnak i cinat loin a ka nuntertu kan Kawlram vialte le ka pingia hi vialte le Mirang holh a ka thiamter lotu le ka nu le ka pa le ka u le ka nau a ka bawm ding hnga a ka bawm lomi vialte hna kha ka ngaihthiam ṭhan khawh hna a ti. A donghnak bik ah ka ngaihthiam khawh hna le ka fapa min ah Manasseh ka sak. Voi tampi cu kan nunnak ah artificial a lenglang damnak kha kan duh tawn i technique in dam kan i tim le method in kan Khrihfabu phisin piah tana phisin kan duh le a symptom a lehkhana lawng kan phisin lengmang le asinain a zawtnak taktak kha kan treat taktak lo ahcun a dam kho lo. Na nunnak nih ni an lawmhter kho lomi, nihin ni ah thluachuahnak chungah lunglawm tein an kalter khawh lomi thil kha nihin ni ah Bawipa lawng nih a tuah khawh ti kha Joseph cu ai fiang. Bawipa nih ka rak philh khawh lomi hna ka pa innchungkhar kha thluachuah a ka pekter ṭhan khawh le ka vun zoh ṭhan khawh le Bawipa kai lawm ko ee. Na tuahmi thil vialte hna hi I am able to see from different perspective. Phundang in ka zoh khawh ṭhan ko. Tuchun ni ah kan life kan nunnak hi kan zoh tawn kel ning kan zoh ding ahcun Bawipa thangṭhat kan ratmi sullam um lo. Bawipa nih zohter an duhmi cu amah nih a nunnak an pekmi nun in nangmah nai zoh ding kha tuzan ah a sawmmi si. Joseph, nangmah naan hmuh ning le na lung a fahnak vialte kha kaltak law keimah nih ka planning mi chungin na life hmu cang. Cucu Pathian nih a pekmi a thluachuahnak ngan bik si. Cucu khoika dah kan hmuh ṭhan ti si ahcun Exodus a ngan pathum chungah khan zeitindah kan hmuh ti si ahcun Who am I that I have to go back to Egypt? Ahodah ka si Egypt ahcun ka kal ṭhan lai tiah Moses nih a ti. Amah sining khan ai ruat sual le Bawipa nih timi cu I am who I am. Hebrew holh ahcun keimah cu keimah si le keimah nih kan umpi mi thawng lawnglawng in vawlei teinak na hmu lai hi ti kha. You are going to live the life that I gave you, not that you have right now. Atu na simi kha who am I na timi nangmah kha si lai lo i keimah nih kan pekmi nunnak tu nih cun Kanaan ram tiang a chuahpi hna lai. Kan i thuhnak hmun in chuahter Pathian na duh peng. America ram ah 11 million illegal an um. 11 million illegal nan nan mitthlam ah a cuan khawhnak ding ca. 11 million illegal pawl hi atu an ceih pengmi cu living in the shadow a lang lomi hmun ah thladem ah ai thupmi nunnak ah an nung le hi ka rampi hi a dam kho lo ti. Catial tam an ṭial. Voi tampi cu nangmah le keimah zong hi voi tampi cu Bawi Jesuh Khrih le kan Bawipa hmai ah chuak loin ai thupmi nunnak, cenat loin a khatmi nunnak chungah voi tampi kan nung. Kum tam tuk Joseph nih a kal le Pathian nih thluachuahnak a pek ko, inn le lo a pek ko, a u le nau zong a cawm viar hna, motor zong a cawk piak hna, Hakha tlakrawn zong a sak piak hna nan a dam hlei lo. A dam hlei lo. Pathian nih ai tinhmi cu kha si lo. Kha tiang lawng kha si lo. Joseph kha a nunning hrim in Bawipa he i ton ding kha si. A thlarau hrim a dam ding kha Bawipa nih a rak timhtuahmi kha rak si caah aw ka rak hngal lo ee ka fale hna ka u le ka nau vialte hna kha atu cu thluachuah ka pek khawh cang hna. Cucaah ka fapa min ah Manasseh ka sak lai. Voi tampi cu kan nunnak ah cen tlonak in kan khat i a hmaanmi thil taktak khi kan zoh ngam lo. Nizan ah lecture ka pek hlan ah caang pakhat ka rel i tak tampi ka rel nain ka chim manh lo ma cu mak cu an sin ah Sigmund Freud nih a chimmi super ego Freudian super ego timi hi Mirang holh a si ko nain ka tlawmpal nih te ka van telh ta ko lai hmanh in a har ti vun ruat hlah kan fiannak a herh tuk caah ka van chim ko lai. A ngaih a har lai nain ka van chim ta hmanh lai. Super ego legacy ti si lai Mirang holh. Minung kan psychology ah kan conscious kan chia thleidannak ah kan society le kan nu le kan pa le nih an kan pekmi ro legacy kan chiathleidannak nih a test lomi kanmah bing tein kan test duh lomi kan hrial kan hrial le blindly in a salo ningin damnak kan kawlmi kha na chiathleidannak ah a hmaanmi thil kha na test ta ve lo i nan society nih standard an chiahmi le nan culture nih standard nan chuahmi kha nangmah na guilt nai phurunnak he khan ṭha tein test out na tuah ta lo ahcun phundang ka chim si ahcun a dik komi kha na kawl ngam ve lo mi timi lawnglawng tein an determine sungphiat a um lomi a hmaan sasai lo nain a hmaan dengmang mi hrawnghrang ah va luh kha cucu na chia thleidannak in na luat kho lo na dam kho lo. Cucaah psychologist pawl an timi cu irrational guilt and mature guilt an ti. Mature guilt timi cu a hmaanmi a dik ning tein mah sualnak fiang tein cek dih cekcek i midang nih kan cungah zul ding an tuahmi thil vialte kan nu le kan pa nih rothil bantuk kan Khrihfabu le kan kalchia nih hihi a hmaan an timi mi timi paoh a hmaan ti zumhmi nunmi vialte kha Mirang holh cun ning lo cang lo irrational guilt a salomi pi. Nizan zar zong ah phung ka chim le phundang nan ka ruah sual lai. Laimi hi a hmaanmi dengmang mi chim cu kan thiam ngai ka ti. A hmaan taktak mi cu kan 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 chim kho taktak lo. Bawi Jesuh Khrih nih hin kan chia thleidannak hi thluachuahnak a pekmi si ti kan theih a hau. Pathian nih a kan fialmi cu na thinlung na ruahnak, na thiamnak dihlak, na thinlung na thazaang dihlak, na fimnak dihlak zong hin Pathian nih thluachuahnak an pek lai. Kan kan khuaruahnak hrimhrim in a dik lo ti kan theih ko mi. Voi tampi cu rianṭuan ah kan kal. Kan inn ah kan i ti le chuncaw kan rawn le kan i ṭap le kan tuak kan tan le kan tlai te kan bawi le nih an van kan zoh tikah kan mit kha a khui le asinain kan i vun khan duh bak lo le ka thawh tlai tuk caah le ṭha tein kai tim lo caah si ti kan kan vun khan duh. Mi nih an van kan cak ah kan lung a fak tuk. Asinain Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu kan sining bak zoh ngam kha si. Phung ah ka chim lengmang mi cu ka ti tawn mi cu ni nia Laimi tampi hna nih kan sining taktak kan i zoh lonak pakhat zeidah si ti ahcun mangṭam a tlun hlan ah kum sarih ai tim. Joseph. Laimi hi biakinn pum ah a tlai lomi dawng zeidah nan um? Ai tim lo bak mi. Lo i lak i tuhmui le sei lak i timetable zong um lo, zeizong um lo i a tlong tawnmi a kan len ciammam le. Kan hnulei capo an chimmi cu warehouse rianṭuannak cu kan tlai bal lo nain biakinn ah cun kan tlai peng ko ti anmah nih an chimmi cu keimah kan timi hna si lo mu. Ka chim duhmi cu keimah zong hika ram ah kum tampi rian ka ṭuan le cu ṭin in traffic a tlai dingmi ka theih caah khi dawngṭhong ka rian ṭuannak kum nga ka ṭuan tikah ka tlai dingmi ka theih caah par pakua phak dingmi kha pasarih in kai thawh cang Louisville in. Zeitik hmanh ah an ka si bal lo ka bawi le nih an ka si ka thei bal lo ka tlai zong ka thei bal lo kan dam lo dah ti lo ah ice a tlak dah ti lo ah example kan pek duhmi hna si keimah ka fel tinak zong si lo nangmah nai zoh khawhnak ding dak chimmi si. Psychology na fak ngaimi cu unclear expectation ni zan zongah tlawmpal cawnpiaknak ka chim. Unclear expectation. Nu le va kan van um tikah hihi na tuah lai kha na tuah lai ti kei ka ti ka tuah lai ti mi ṭha te i ceihnak um setsai ṭung lo i anih nih hi a tuah awk si chuncaw rawn awk si kei nih cu ka tuah awk an ruahnak in an nung an nung le donghnak ahcun kan nu hi ka ruah ning si lo ti. Unclear expectation. A tampi chim ding ka nei nain kha kong cu tampi ka chim lai lo. Asinain nihin ni ah example kan pek duhnak cu kan nu a ṭhat tuknak pakhat cu voikhat ah kan nu hi keimah nakin Bible a rel lo nain keimah nakin a thinlung ṭha deuh cu. Ka khuaruahhar ngaimi cu ka fapa vei ah rek ah don ding a si. Rek ah kan kal lai kan ti. Rek ah don ding si. Kei kha Bible study ka tuah. Ka fale mino pawl cawnpiak ding cauk pa-12 ka hmai ka bak kai. A hmuh ko nain a keimah don ding a rak ruah sual le a van ka chawnh lo tikah kan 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 i rinh veve. Ka timi cu Bible ka relmi ka ṭhut sawsawh a si lo. Rian ka ṭuan ve ka ti. Nang inn na piah ve, kei rian ka ṭuan ve ka ti. Cucaah cun na man don, na don khawh lo ding ahcun na rak ka chimh awk a si. Unclear expectation. Chim ve hlah, kei zong nih chim ve hlah. A karlak ah chim lo veve. Ka hmaichia le ka hong lawi le a timi cu a ṭhatnak pakhat cu a na hmaichia ko ee na lung kan tin lomi zeidah um ti cucang ahcun chim lo ṭha ti lo ka lungtling lo kei cu a cawngmi ka si caah chim lo ahcun kan hun lai ti ka theih caah khan keimah hi pastor ka si i ca ka rel i ka ṭhut tikah hin hi kei ka rian ṭuan si ka ti. Cucaah a lakka in ka um lo caah na don khawh lo ding ahcun telephone na rak chawnh ding si. A piat bak ka chim tiang on the table ah ka chim. Le cutikah ka chim tikah cu ka dam ve. Tunai kan chairman bantuk ka si. Kai palh piat bak ka hmu lo ka mit nih um lo mit hmaan nei lo cu tunai kha. Cucu zei ruang dah ka chim? Ca ka relmi ah kha ca si. Empower leaders timi ca ka rel hmanh. Nihin ni ah na kan hna kan fale lecture ka peknak zong ka chimmi hna cu a luancia 2000 i ka relmi ca si. Atu ka rel ṭhan. A ruang cu zei ruang dah si ti si ahcun nihin ni ah ding te le honest te le courtesy ding te le respect tein minung kha dealing na tuah peng i nai commitment nai pumpeknak kha na fale bia na kammi hna kha zeitik hmanh ah na lih na chim lo i na palh ah ka palh na ti lawnglawng ah minung cu mistake a tuah khomi kan si caah kha hnu ah khan na fale nih an in ngaih ṭhan te ngaihthiam ṭhan te lai. Pastor ka ṭuannak hi zeitik hmanh ka tling lai lo. Asinain nanmah sinah zeitik poah ah honest ding hi ka goal si. Kai tinhmi si. Example kan pekmi hna. Kan fale kha kan ruahnak in thuhmi sawsawh in nunpi a ngah lo. Emotional deposit, emotional bank account an ti. Saṭialtu pa nih Zumawk tlak tein a ngakchiat lio tein na rak zoh lengmang mi kha upat tikah a tlanval tikah an zumh lai ti. A tlanval lai te ah kunya khai ka phiat te lai timi pawl kha nga lo. Nan lungfiang ma ka chim duhmi hi. Ka fapa a lung a fim lai ah, ka fanu a nungak lai ah ka fel deuh te lai ti kha a nga lo. Kha hramthok ah biatak kan chim lai ka ti cang kha. Nihin ni ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan pekmi thluachuahnak chungah kan luh khawhnak hnga ding caah cun kan zoh duh lomi kan i zoh duh lomi thil kha kan zoh ngam kha. Mah hnu lawnglawng ah Pathian thluachuahnak chungah kan um kho. Voi tampi cu nulepa nih kan har ngaimi cu a si lo deuh vakmi a si deng bantuk cover tuah kha si cu. Asinain asinain si fawn lo. Na thiam lo cu ka thiam lo ti ko. Ka fale an fim deuh tikah mi kong ka ceihmi hi ka ngol te lai na timi kha a ngakchiat lio duh chung mi kong na ceihmi kha a thluak ah khat tuk cang. Kha kha remh ṭhan ding kha a har tuk cang. Pastor pahra au zong ah ngah lomi si. Ar voikhat kan i Laimi kan ruah tawnmi cu quick fix. Ar hei thah i pastor thlacam hei au i kan sualnak vialte phuan viar i ka fa nu hi Bawipa nangmah nih fim chin ṭhan ko ti. Bawi Jesuh Khrih kan rian ṭuan lo ta mei in nan run cian mi nupi nupi ṭhi zat tikah nai tim lai maw Sunday school kai lio kan cawnpiak le Bawi Jesuh Khrih zeidah chimmi si? Bawi Jesuh Khrih chimmi cu nupi ṭhitu pa a rat tikah ready na um lai a dang cu extra work lai holh cun a hlei in i timh chung kha si. Kan fale khawle kai an kai an kai ni lawnglawng ah bank ah khawle i fan i chiah ai ti rongrang khi kan si. A hram thok in timh dingmi thil tampi a um le a ngaingai kan ti si ahcun an tlanval hnu ah khawle i fan hna kan vai khonter ve cu. Kum hnih chung ahcun zei kan kan khawh ti la? Kanmah bil hmanh zan lo lakah. Bawi Jesuh Khrih nih hin extra work a hlei in reading zong a tuah lomi kha a English zong an phup bal lo te. Keimah zong Mirang ca ka thiam khawhnak hnga ding ca hin aw lungfiang lo in cauk daw a bizu a bizu in ka rel cu extra work ka tuah cu. A tlangpi ka chim duhmi cu kan zumhnak zongah Bawi Jesuh Khrih Laimi hi America kan phakter cang i thluachuahnak vialte kan hmu ko asinain thinlung in kan dam ma? Bawipa sinah kan i lawm kho taktak ma? Joseph nih a timi cu ka philh khawh dih cang. A ka hngalhter ṭhan khawh dih cang. A ka damter ṭhan cang ce ka life hi appreciate ka thawh ṭhan khawh cang caah ka zoh tawn ning ka zoh ti la lo. Ka pa a tha thutmi kha ka cung i a cung i ka thin a han pengmi kha a ngah ti lo ti kha ai fian a hau cang. Ka pa hi tlalua la dah um le amah ruang hi kan bu hi bu ah kan pha na timi vialte zong kha ngol cang. Stop whining. A ngaingai kan ti si ahcun cu chung i um peng ding cu kan siang lo America cu kan phak. Phundang ka chim si ahcun psychology ka chim ta lai. Ni ni ah kan Laimi tampi hna hi ni ni ah kan i hngalh lomi pakhat zeidah si ti cun sifakmi hna nih kan tonmi thil pakhat te na sinah chim ka duh. Sifakmi nih kan i hngalh lo karah kan chungah a kan tlaitu bitterness kha ti do a tuai cungah kan nunter tu cu future ka nei lo ti si. A zeidang nan i cinken lo cu tel cu van i cinken ta. Future ka nei lo. Poverty sifahnak nih a kan den tikah kan thinlung chungah kan pale pawl nih an chim tawnmi cu ngeih lungpem paam lungpim lungping an ti ma ka thiam lo eh ha ngeih lungawng paam lungping Kan si a fah tikah kan nunnak kha a sining taktak i kan rinsai ngam lo ahcun a dam kho ti lo le hmai ah kan kal kho lo le hmailei kan cu Bawipa nih a kan chiahpiakmi kan cuan kho lo. Bawi Jesuh Khrih lo ah hin lamdang kan life a thar in vun cuanter khotu ding minung dang kan rak nei rua lo. Mah cucu scholar tampi nih an ṭialmi a si. Tuzan ah hin Bible ca ka relmi ah khan Luka thawngṭha ngan pasarih hi ka uar tuknak cu ka peng si. Ka phungchimnak ah hin hi kong hi chim hi ka uar peng ko. Farasi pa inn ah Simon Farasi pa inn ah a ra le Bawi Jesuh Khrih cu a ṭhu ko le cu lio ah cun minu cu a rak lut le hlawhhlang nu a si. A rak lut le a sam in a mitthli ai thlak riangmang le Bawi Jesuh Khrih ke kha a van ve le lungrang thawl bak in a toih. A ṭawl. Bible ah the most beautiful scripture ka ti bak mi si. Ai dawh tuk mi Bible ca ti ka ruah. Number one, ai thuhnak hmun in a hung chuak bak. A fia a fianmi cu kai titer ti lai lo. Mi nih misual an ka ti len zongah mi hmai ah ka chuak bak cang lai i Bawi Jesuh Khrih ka ka fu bak cang lai. Thim ding dang ka nei ti lo ka Bawipa amah lawnglawng si. Amah lawnglawng nih dignity a ka pek ṭhan khawh caah amah lawnglawng nih ka future a ka pek khawh caah ka hmailei vialte amah lawng nei caah amah sinah ka kal lai. Farasi mi hna nih zeitin ti ding zong a kher ti lo. A zeihmanh a bei ti lo. I am tired of resentment a chimmi cu ingpuang ngai i cinat lo ngai nun peng zong ka cer ti lo. Mi sual pawt mi inn zong ka cer ti lo. Mi nih ka kong cei lengmang ka cer ti lo. Kai rem cikcek la, ka zia zong kai rem cikcek la, ka schedule zong ka remh la, ka cazoh ning zong ka remh la, mi ka bawmh ning zong ka remh la, kan innpa ka chawnh ning zong ka remh la. Ai fiang bak. Ai thleng bak. Bawi Jesuh Khrih lo cun choice dang zeihmanh ruahchannak. No one can give me my identity. Aho hmanh nih keimah ka sining cu a ka pe ṭhan kho ti lo ti ai fiang bak. Cu ahcun thi le thi, nun le nun. A lut bak, innchung a lut le Bawi Jesuh Khrih ram ah a mitthli he hong chuak bak ko. Tuzan ah khoika dah kan i thuh timi cu kan ruah hau. Khoika dah kan i thuh cio? Kum tam tuk a rak thuk a rak thuk a chan chung vialte ai thunak hmun in a celh ti lo i a chuak i Bawipa ka nunnak khi sullam a neiter kho tu nangmah lawnglawng na si ti ai fiang bak cu. Hong chuak law law. Hong chuak law law. Ai thup cawk lo. Ai thup cawk lo. A celh bak lo. Zeicahtiah I am tired of living the cycle. Mirang holh cun ka sining peng ti Lai holh kan chim cuan philik kheng tlang vel i vel peng ei kan ni chung cu aw biachim kan thiam lo la aw Pathian kan thei lo la aw ti peng i thlen hleng lo bantuk khi si. Nan pastor ka si cu, nan u zong ka si cu, ka chim ko lai ta si lo maw? Fa ding si lo cu. I kuai ding zong si lo cu. Damnak a hman ding si cu. A zeitik hmanh ah mi nih chim lo ah kheng ṭawl zong i tim bal lo. Zumpu then zong i tim bal lo. Fial lo lawng ah thei lo bantuk i um peng. Biakinn zong ah nizan ah khan ka kal le puai kan tuah le thingthei kha an ke nan lam le aman ni ko aman ni ko an lam thluahmah ko aho man an cher te hnga aho man an cher bak lo. Tithawl ka hmai ka phung an hlonh ka cher. Ngakchia ka cherter ṭhan hna. Mah bantuk nun cu nan ba ve lo maw? I'm tired of living without truth. A dik lomi nun cu I'm tired. Ka ba bak ko. Nu le pa nih chim lo paoh ah tlaipi lawiter. Nu le pa nih ca zoh cang ti cang chim hlan lo paoh a zoh bantuk i sawh lengmang. Zei maw duk ai tim tuah bantuk um peng ṭung i zoh hleng lo. Rianṭuan ding um paoh ah a busy ngai bantuk i ca ka kauter. Asinain rianṭuan ding um lo tik paoh ah Khrihfa upa meeting zong hei chuah hei. Hei tuak ve hmanh u. Nihin ni ah hin i titer mi life kha Bawi Jesuh Khrih a duh lo. Hei ka chim tikah hin aho man khi kei cu aho nan kong zong ka ruat lo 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 khi si. Aho man i kuai ding zong ka huam lo. Keimah zong hi I'm tired of living my life. Caan caan ah cun Punghman te atu bantuk ruah lo pi kan hnu zarh zong ka phung ka chim atu zarh zong rual phung ka chim punghman te sermon ka rak i tim cia mi a um caah atu zong he dai tein ka chim kho ko. Asinain a tla cok in rak nung ning law tu zing na hmai kan dir ding ka nei hnga lo. Punghman tein Pathian sinah ka rak hal cia mi sermon kai tial cia mi tete kha um peng. Study ka rak tuah mi kha um peng. Psychology ahcun thlen na duh si ahcun nifatin na tuahmi thleng. Change small thing. A fami te thlen i tim law ka chim tawnmi cu ultimate goal a donghnak kha a thleng te lai. Unau hna Bawi Jesuh Khrih nih hin ka phungchim sau lai ca tam tuk cu ka chim lai lo. Ni ni an pek kan duh taktak mi cu Bawi Jesuh Khrih kan life hi kan nunnak hi a tan phu a biatak in a chia lo ah thi duh hnga maw? Bawipa nih na nunnak damnak taktak an pek khawh lo ding ah teh thi duh hnga maw? Ai siang hnga maw? Kan nunnak hi he see as is worthy a ṭan ko vailam cung i an ka thlai zong ka thi zong ah a poi lo ee. An thlarau a damnak ding a si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hin kan nunnak hi A man a sunglawi tuk in a chiah cu. A vaivuan zezaw ding a kan siang lo cu. Accident bantuk in nun ding a kan siang lo. Vailam cungah a nunnak dihlak. Hi hna thlarau hi a man a sunglawi tuk caah keimah cu vancung ah ka kai ko lai caah ka nunnak ka pek lai. Keimah duhning in bia chimmi paoh an chimmi paoh va ngaih ding ka kal ti lai lo. Biatak kha kai thim lai. Kai rem dingmi kha kai rem lai. Ka lungchung kai uammi thil vialte hna kha Bawipa ka hram ah ka chiah ṭhan lai i kai cinat lonak vialte kha direct in kan nu kha ka chimh lai i ka sual kha kai phuang lai i Pathian sinah thla ka cam ṭhan lai. Bawi Jesuh Khrih hi a thluachuahnak Mirang holh cun wholeness damnak le damtlinnak vawlei thluachuahnak nih a pek kho lomi van thluachuah vawlei thluachuah vawlei sining nih a control kho lomi a thluachuahnak a sunglawi bikmi kha nangmah le keimah kan i tlak lo nain a kan pek cang. Jesuh rawl tete gift kan nunnak laksawng ah Bawipa nih a kan pekmi si tikah u le nau hna zeitin he kan sian hna? Israel mi hna nih an rak i palh sualmi pakhat te ka chim ta ko lai. Cauk ka rel i Rehan neighbor si rua ka ti. A chimmi ka lungtling tukmi cu Deuteronomy chan ah khan cun aw thla kan cam i a nawl kan ngei ahcun a thukmi kha Bawipa nih a chimh lengmang hna tikah a donghnak Jonah cauk chan a hong phak tikah cun miphun dang hna zong kha Bawipa nih an zawn a ruah ve ko ca midang vialte hna Pathian vision hi a rak kau deuh cang timi kha an lung hong fiang le cucaah cun anmah ca lawng an ruat ti lo le midang ca nunnak ca Bawipa sinah an nunnak an pek. Ma cu an damnak si. Tuchun ni ah thawngṭha a hrawmmi vialte hna keimah zong nih ka fale cung ka tlinh lo, ka nupi le cung ka tlinh lo, nangmah zong na tlinh lai lo. Sihmanhsehlaw honest tein ka sining hi ka vuai cang, a za cang. Ka sining kai pheh lengmang mi zong hi a hmaan lo. Kan nu bia in tei ka timhmi hi a hmaan lo. A tuah in ka tuah lai. Psychology cun therapy sin an kal le an nu nih timi cu kan pa cu aw el cu nak tei peng ko la ti sihmanhsehlaw an nunning cu ai thleng hlei lai lo ti i phi sin kha si lo. Biatak i thim tu kha si. Tuchun i kan chimmi cu Bawipa nih kan nunnak biatak kan i thim hnu lawngah kha ti daw teṭa kan nunnak i a khami thil vialte hna kan i phurhritmi vialte hna kha Bawipa nih a kan lakpiak dingah Bawipa ke hram ah minu nih a timi cu ka ka ningzahnak vialte, ka ngaihchiatnak vialte, ka rak i thuhnak vialte chung ka chuak ṭhan lai i Bawipa hmai ah ka nunnak dihlak kap ṭhan lai i Bawipa ka sining hi nangmah nih cohlang ko te ka nawl ṭhan lai a ti. U le nau hna, Simon nih cun a sawm le a inn ah rawl ei cu kawh ko nain Bawi Jesuh Khrih thinlung a ummi cu nang nih cun inn rawl ei cu na ka kawh ko nain aw hi nu tu hi aw a thinlung le keimah thinlung hi daw ai naih deuh cu a ti Bawipa nih. Cucu tuzaan ah sawm kan duhmi hna si. Voi tampi cu biakinn kan rat tikah a nungmi Pathian he kan i ton lo ahcun santlai lo. Hlasak a ṭhat zong a santlai lo. Ngai cu kan nunnak kan zoh duh i Bawipa kan nunnak hi thluachuahnak chungah nangmah lawng nih kan nunnak hi dignity na pek khawh caah cucu kai fiang i nangmah sin lawnglawng kan nunnak sullam a neih khawh lai caah Bawipa a nungmi kan Pathian nangmah nih na thisen na cawk cangmi kan nunnak si. Na thluachuahnak he ka hmanter ko. Lunglawm te ka hmanter ko. Joseph bantukin mi vialte phaisa pe kho lawng si loin ka thinlung dihlak damnak pe ko. Ka sining vialte hi Bawipa ka ngaithiam khawh lomi hna zong ngaithiam hna law Bawipa nangmah duhning tu si ko seh. Kan nunnak ah teinak nun ka neih khawh lomi zong teinak nun ka pe ṭhan. Kai titermi vialte, ka rak i thuhnak vialte, kan nu hmaan ah a kai cuami vialte zong ka ka ngol dih lai. Minu ai fiang. Bawipa ke ram ah cun thu ding zeihmanh a nei lo. A ṭhat tuk ve nak cu Bawipa nih cun amah sinah ngaihchiat zei kan ti lai ngaihchihnak he a rami pawl caah cun Bawipa nih a dawt lomi hna pakhat men um hoi lo le Bawipa nih ṭuanvo a lak le amah ke hram ah dawtnak thinlung he a fuhmi hna nih cun Bawi Jesuh Khrih zong hi dawt lo he um kho lo eh. Si lo maw? A sualnak ngaihchihnak ai fiangmi hna caah cun Bawipa nih kan nunnak santlai lomi thluachuahnak rel cawk lo ah thluachuah kan pek ko ti kan hngalh ko ahcun zeicah Bawipa cu dawt lo cu kan um khawh lai i zeiti hen lungrang khuai thawl cu khuai lo cun na um khawh lai i zeicah hen mitthli tlak lo cun na um khawh lai i zeicah dah a rian ṭuan cu a har na theih lai i lunglawm tein pe na ṭuan ko lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.